Io devo recitare, qualche amico mi ha chiesto la livella. A grande richiesta. Di Antonio De Curtis in arte Totò. La livella è una poesia significativa per pochi intimi, per persone che riescono, meno male che qua dirigenti non ce ne stanno, perché la livella non la conoscono proprio, si livellano solo i fatti loro. La livella è una poesia di Antonio De Curtis. A livella. A livella. Luce! Venite qua! Per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa creanza, ognuno ha da tenere il suo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con, Silenzio! e con dei fiori adorno il locolo Marmorizi Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura. Dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Madonna se ci pensa che paura, ma poi facette un'anima e coraggio. Il fatto è che se state a sentire, si avvicinava all'ora della chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo di Belluno, ardimentoso eroe di vita imprese, morto l'11 maggio del 31. Un stemma che la corona coppa tutto, sotto una croce fatti lampadina, tre mazzi rose con una lista a lutto, cannelle, cannelotte e senuto. Proprio attaccata alla tomba di questo signore ci stava una tomba piccolella, abbandonata, senza manco un fiore, e per segno solamente una crocetta. E in coppa alla croce, appena si leggeva, Esposito Gennaro né Turbini, guardandola che pena mi faceva, su morto senza manco non mio. Questa è la vita che mi pensavi, che ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure la tomba era pezzente. Mentre fantasticava questo pensiero, si era già quasi fatto mezzanotte e rimanette nuso, prigionieri, morti di paura innanzi ai cannelotti. Quando hanno tratto che vega lontano, due ombre avvicinarsi alla parte mia. Pensa a sto fatto a me mi pare strano. Sono cuscetato, dormo e fantasia. Guarda che fantasia, chi era un marchese con tutta la caramella e con passare. Chi l'ha da presso, il più brutto arnese, tutto fedente con la scopa a mano. E chi certamente è Don Gennaro, un morto, un poverino, lo scopatore. In tasto fatti non ci vede chiaro. Sono morto e si ritirano a questo. Potevano stare a me quasi a un palmo, quando un marchese si fermai e botte, stavolta, e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sinumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fra due poquinti che cerchiate un fosso, tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, io non v'avesse fatto questo torto. Mia moglie è stata a fare sta fesseria, e che poteva fare se era morta? Se fosse vivo mi faria contento, pigliasse la casciurella che è qua addosso e proprio mo, in questo momento me ne stesse in la fossa. E cosa aspetti? O turpo malcreato che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se non fossi stato un titolato avrei già dato piglia alla violenza. Figlia, fammi a vedere questa violenza. La verità, Marchini, sono scucciati di sentire. E se perdo la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti crede essere, lo Dio? Qua dentro non vuoi capire che si me quale, molto sei tu e molto sono io, ognuno come la tale qua. Lurido porco, come ti permetti di paragonarti a me che ebbi natali, illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia al principe reale? Tu qua Natale Pasqua e Epifania. Tu puoi mettere in capo in ta cervella che stai malato ancora di fantasia. La morte sai che te? È una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Trasendo su cancello ha fatto un punto che ha perso tutta la vita e pure un uomo. Tu non te l'hai fatto ancora questo punto. Perciò stiamo a sentire. Non fuori estivo, supportami vicino, che te importa? Ste pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive, nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte.